Tempu udan, komunidade uma-kain hitu iha aldeia Halidolar Hera sempre hetan ameasa husi mota. Udan boot ne'ebé akontese iha kuarta ne'e rezulta mota iha Hera tun ho volume boot, hodi sobu moru protesaun iha aldeia Halidolar. Komunidade iha área aldeia Halidolar, suku Hera, postu administrativu Cristo Rei preokupa, tanba kada tinan sira-nia hela-fatin sempre hetan ameasa husi mota refere. Tanba ne'e abitante iha aldeia ne'e husu governu, liuliu Ministériu Obras Públikas, atu harii urjente moru protesaun iha mota ne'e, nune'e bele salva komunidade nia uma. Tanba bainhira tempu udan, abitante ne'ebé hela besik mota sempre sai vítima ba inundasaun. Tau netik sabe moru ruma ka, bronze ruma ka. Tanba ida kompañia halo to'o tiha ne'ebá, ida-ne'e husik hela. Orsida lokraik udan tan, ami-nia uma sira bele bá hotu. Satan bá kedas hanesan ne'e, nia sei tuar satan rai ne'e. Ne'ebé, precisamente halo moru protesaun. Ida-ne'e ami komunidade nia ezije mak ne'e. Ami la husu buat barak, ami-nia hakarak mak tenke tau moru protesaun. Relasiona horisehik udan boot, ne'e la'ós iha fatin ida-ne'e. Iha suku Hera ne'e tomak, mota ki'ik ho mota ilok laran. Ne'e ninia fatin ne'e, populasaun lubuk ida mak hetan ameasadu mota. Iha aldeia ida-ne'e, ohin uma-kain hitu de'it mak ne'e. Uma ne'e ita sura uma hitu. Uma hitu mak afetadu iha ne'e. Mas aldeia sira seluk ami seidauk bá haree, tanba aldeia seluk balu seidauk tama informasaun. Ne'ebé parte husi aldeia Halidolar ne'e maka. Agora ne'e ha'u husi aldeia Halidolar, uma-kain hitu maka ameasadu. Ho situasaun ne'e, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl Domingos Mariano Reis ho ekipa tun direta ba terrenu hodi observa no rona komunidade nia preokupasaun. Ha'u rona mós informasaun katak iha Hera, ohin dadeer-saan ha'u rona katak iha Hera, iha katak vítima balu. Entaun, ohin dadeer-saan ha'u hakarak konsege, hakarak desloka kedas mai iha ne'e, hodi observa direta kondisaun reál ne'ebé maka akontese daudaun iha Hera. I to'o iha ne'e realidade duni katak iha komunidade xefe de família uma-kain hitu ne'ebé afetadu por kauza udan horisehik ho intensidade ne'ebé boot. I ohin ita hotu haree katak iha komunidade uma-kain hitu ne'ebé maka agora daudaun mota sobu hahú besik ona, i ita nafatin koordena ho Ministériu Obras Públikas, oinsá bele halo intervensaun ida mais rápida i emerjénsia. Ida-ne'e nesesáriu duni para bele halo. Daudaun ne'e populasaun iha aldeia Halidolar, suku Hera, postu administrativu Cristo Rei, hamutuk 3000 resin no uma-kain hamutuk 700 resin. Felícia Fonseca, Benvinda Ximenes, GMN.